Masakbayan. Pagdating sa Timasakbayan, itapapagayam. Nakadaron tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon. Iti kasta, makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, adito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimat dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. At mula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tadadag iti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanin ti kadkadwam dito'y. Mumati makagapo, buapay asanak ang nangasawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay may sa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga rin ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na ka Isadora. Aywan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman niyo. Nasaya at nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyukin nakamapan ijay market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawit. Simuro tak ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin ang makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa ken anak. Madamag ko man lang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, ha? Ay, nagadumot ti tao dito'y palingke. Danda ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, huwag nga ron. Agam sa nabalay. Basit lang tingatangan ta. Mabisina po na yan. Iso ang mabalit ka. Ay, awan ti maitod ko makan. Ay, una yun. Nasaan ka makalak? Pasagsalin mo to namin. Nagalas matan ti trato di babae iti bulsak. Di naman lakaasyan. Ay, huwag nga agpaiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaungtan tay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan naming pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti maitulong yu kanya. Talaga ka di asan ka makaawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan ti kasta nga aramid mo. Gumata ha? Saan ka kadi amaasyan itubin? Na, Makikita mo lang arudan ti kasasaan. Kasta pa'y ti panang tratong kankwana. Ha? Alo, umay kabalasan. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. At no makapangan kan,
Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong yung kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga interview. Awanan yaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayo dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay iti talupay lang ti tawin ko. Jak mat amuno sa nino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipod ubingak, saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda. Kasta ka di? Ano kayat mo? Dito'y kanyag na iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpaiso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Angam, nakababain mat. Gapu ta mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kani Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramiden. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka man. Agaw-awis lang iti gagayem ko, ama paniti kasino manan. Anya, kasino manan. Aging ga ka di itakat saan mo pa'y laang anaikat na ita-abisyong. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom. Dayta ngamin ka tirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta. Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputa siya, kabaelak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, dayta lamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti ikaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pa'y akulor. Tamaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora man. Kasano ang makitak dagiti kawis ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay magkit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Naya nakakabulsak. Nupay kasta, insursuro na kadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katuan iho. Intun bigat matlaan, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijaya pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, sikalat tati makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot ken ka? Un, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na.
apay anak kariing kapailaeng, Danica. Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay ang nakaraing kayo pailaang. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuan ka sa pulam. Ibagam lang kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain. Iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab di agbakasyon dito'y. Iti kasta, at dalatakad kadwami dito'y. Bakasyon da nga minan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asin ugayam di nakita kita'y akadwayo dito Ni Dani kaday jay, ma'am. Nakita mi ka ni Sir Eduardo iti palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul dito'y. Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputabulsak lang arodan. Dakos pa iti trato dagiti makakikita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, mama. Kasla anak nan ani Dani ka. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumulod pa lang iti kwarta. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apagkasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak namin ken kuana di rabi Ay, kasano nga tada ito yan? Sa payawan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na ijibang ko. Amok mat nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di ja abroad. Iyawat mo adagusin ti kwarta kasapula. Iti kasta, makabayad ako niti udang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na nabilinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi ka man lang kami nanaanak ti sweldo. Na okay laang, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga uray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta na singpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alit ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok, kaputakaskan ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga uray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad dito Addan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin iti palengke. Naasyan kanya. Iso a pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela at kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo, adda anda iti kapadasan ang mga isuro kadag iti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na, akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Sikalata ti makaamu Manong. Tano siya, awan mo ti parikot iti daytan. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagrik na nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaad na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay.
Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka dang iti visually impaired? Idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasang mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradum laang nga ibayad mo dahi iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidi agad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Siguradum laang nga ibayad mo dayta a kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadulakid din ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang, iso asahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat na nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti amum nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanya. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin. Tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko pagragsakan. Na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak nagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumat nga imbagakin ka nga agtrabaho ka iti abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apa Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar ngay, sir. Nabayag nga minan. Sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod ngal daw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir. Numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gaputawa ti katwami ka ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesudan. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito nga Eduardo? Un mami, Wen, Ma'am Celia. Tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita. Kabalamlat tati ang trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Naskan nga agawid ako ni Jay Syudad. Gaputa dapay sa rekwentong bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoil namin, idiubing kami. Sumot lagayam ha? Nagasat latta ni Tata Dino. Tadda kayo paya kamsat na amang ilalakin ko ana. Kung kayang nana, madamag ko man. Awan ka rin ti asawa kan anak yo.
Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idipim musay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputod ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko mamat anak yu itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagi pa. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na tagluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan ako nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay sir, kaya't dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyang tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa, Oh, apay ngagsangit ka maten ang nangarakop kanya. maragsakan naklangamin papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amag. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu, papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayated. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpet ni Tito Eduardo. Isu nga rod ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tadakurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana. Nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak ken apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi ken ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigon ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta matla ang tiimbaga kanyak ni Titam Celia. Kayat na nga agiskwela ka.
Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas ka dagiti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasan ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat laang mo't atawon ti kontrata iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan kamot unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawid agkalay satan adagos. Aging gaita, ururayak pala ang ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan iti namnama. Nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na. Iti kasta, kanayon ko lata ang makikita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Kan, saan na data? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Nasan ka pala naruam kanyak tungkal sumang petak ni timbalaya na bartag. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Oreno ka na yung nakabagbagaan talaga kastuyan ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palaging inom ko iti arak. Imbes aday ta panagin inom mo ti ininto naram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinaadda ni tibo ko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat ti inada, kad kaduwada. Laklakayan ka may responsable, Dino. Maturog ka. Awan mo't lati serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan. No saan ka dumdumngag. Awan mo't lat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanyang iti kunana. Naskan ka no makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasirre ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos dahi ta ni Danica. Kat agyaman iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisuro ka iti Braille. Isu na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayong ngarod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Sa
saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat ang nakababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinas ka na pagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak titulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gapot dakat nga rod iji da katuganga. Ah, kasta ka di. O, sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna ak to ngagsubli dito'y, Nana. Do alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugaryo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na lang ta sa balin a balay ti pagigyanan mi iti amok kita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talito'y ngagpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta ato Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko talaga diti lugar tayo. Mayat man ta pinalubusan na katyaamom. Siyakit walang alawas ti live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubliak mo't lang iti trabaho. Among gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdani-dani ka? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kanu ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan di Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. So asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mun ti panagininom mo iti arak. Manay. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. O sige Awan parikot iti day tamanan. Ibagam nga rod nun niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Hala, aginana ka pa'y laeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen, ijay nga mintayan ti school for the blind. Iso ang masapol, amapan ijay syudad. No kasta? Mapano ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti school for the blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot lang sigod, nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin ng makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabaling tumot ng trabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan ang makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, ta talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mo tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan.
Iti kasta, maamamukmat ida, manang. Siguro, nagsisingpat dagiti kakaanakam niya. Pudno dayta. Nasisingpat dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan. Kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak. Isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na iti. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wan, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kan kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw, awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang a babae iti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti maysa ngal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate ak iti trabaho kas manursuro. Adamot nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayayatem, Mara? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti puso. Kat da ita ti makagapu, no apay anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, karag iti inararamit ko iti kalabas. Pagkawanan na ko, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak. At makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapukan niya, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayag ka panawin. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko ka na kayo. Nukas niya nga bakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. At nadamat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana kan ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, dani ka. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin pagbigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jakla amon. Amangan numangnam na maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa. Agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapaap kung agbalin ang maestra. Iti kasta, agbalin tumat aman nursuro akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami ang marabyan ang makadanon ditoy, ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginanan, no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyaman akmanan aading ko. Gapu tayo manugot ka, adito'y balayo ti pagnaedan ni Danica.
Awan anyaman na manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga ron ti parikot, no dito'y balay nga agnaed, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. At da kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaedam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di kagdanag, gaput saan ka amabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti suldok man ang Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno ta paggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldom ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na ijay. Nanguruna na giti anak ko. Kasano nga ron ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapanitayan da. Sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya mon, Sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi kaya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasayaat no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwara, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana, no kaya tiyo, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Diyay syudad. Nimot Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairuam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti brain? Wen, Danica. Napintas to School for the Blind. Kaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, ken agsurat iti brain? Wen, anak. Apay ken din asaan? No kabaalan ng itidaduma visual impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa.
Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di akunam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamsilya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nado'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kan ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagito imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kunak kami no da papanam ita, iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanan. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito eh. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Manang, nagpakada kumakin ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Ket sapay ko ma, may kandak iti gundawa yamang ipakita iti panagbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Si kapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. At bilang taadda ka sa pulan na, awagad na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybayan ti instant anakyo. Naimbaglaangan. Paimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat tinagbaling nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitan ti agbasa ken agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, ket ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Ket no bilang ta makapasaat, makasarrekak don iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursuro. Akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukin nyo kunkwana, sir. Awen, ngayon, agawit kami matladagos. Gaputa saan mo't amabalin, amabaybay anti-farm. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Un, sir. Itay pay nakadalusa. Saan ka di nga ita, ti kunayo apa nang sukin nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minang ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sugbata niyo pa cellphone yaw.
Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kaya't kula unay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga mina, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matanda kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun dita panangarakop mo kanya. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited ak matan nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong, kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad, iso na laang tabisi akmat iti trabaho. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At danaawat kong awag, manipod iti universidad at pangisursurwak. Masapul da kanu itati profesor ang mga isuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pailang ang nag-retire. Urang kanu ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong, mangisuro ka kadimanan. Katun na, gaputa may salang mata subject ti universidad kanya. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kayat kung tumat ti agadal iti universidad apag-isursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Ang ngamin parikot ko insan. Ha? Apay? Anya ti parikot mo? Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Taapay kumamot ng agapa kami ngayon ka ni misis ko. Kat awan mo't mading aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agsarang amiran ti factory a pagpapaaya. Isa jobless sa kita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagtagin na. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita iti syudad. Damagakan ko na, numabalin mo ti agtrabaho dito farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti ko nang sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Una na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isa sangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagap ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsya na na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Adto'y baro. Alaang pa'y laang dito a kwarta. Apay dati a kwarta na na. Nakababain mat Apay ko maamapait ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapul na iti aginam. Saan mo abayadan? Tulong kun dito ka, baro. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot ng dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakat ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita.
Agawid dan di ti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadwa kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Andapay ka na asikaso ni bakit ko. May papaniti daga na panawan na iti dadakkel na. Iso asa andapay la nakikigdan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot numabalin. Ngam, adda ngamin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwa o Jesufa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpat dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat numasapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dalang amin malagip ko. Ha? Anya nga min ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang amin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak may iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni Aduha. No kasta, nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, when no anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Wen Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaan ak tumaten iti mama. Ngun Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo. Ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasaya at muta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyentun bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano nga min ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslad da na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinas ka na pagdanagan yung kanya. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda akabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ako di. Nalabit. Adda anay ti ragsak. Ay na, Manong, saanan ang may subli tinapalabas? Angam sa nabali. Adda kami mo ta pamilyam. Adda mo't ni Danica ngayon pa iti Diyos kan ka. Tapno orekas kasan, mapadasam, tagbalin nga ama.
Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak matatao. Kastoy, pumimpintas. Siguro, at dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sangladay ta. Inspirado ako ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay? Tanaragsa kaklata ka na yun, nga oreawan nobyo. Aywan gayam. Nadalusa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamao dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot din nga agbungat dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest kadagiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir. Ikwa, ada kayat na tiyag trabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasinsin ko, sir. Ujay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso nalaeng, ta nagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply dito'y. Ay kat mabalin tapno at dakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamangrugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpay so, Insan? Wan, insan. No kayat mo, agbiyahe ka ninto drabe Kat awagan naktulagan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada ako. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod nana. Impaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agad-andad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani baro. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga gusar iti computer. Iti kasta, saan nagto amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alapta. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher me ti school for the blind. Nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay diti balay. Sapsapulin na kamay. Ne, sino na itaas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya tigagara na? Umay nakakano sarungkaran, manang. Nabayag kanong aminin na saan kayo ang nagkitkita.
Ti sigo na katrabaho mi ti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay, dagiti imbagbagana. Damagan na kanukan ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada kanu kamin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan man na. Mabitlang taalag ti papelan ng suratak. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan Tadda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga yan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako mat iti biyahe o rekas kasano. No kayat mo. Manganta pa Sabay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak ngaminan. Ay saanon. Agastos ka pa'y. Ijaylangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta. Maam-am mo madagos ti amo. Agyamanak mo na iti tulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din no maawanan ako ni ti trabaho. Tanagserrakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka tulungan. Amo ka diti asawa, mga da ka diti probinsya. Uwan insan. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakmay ngay mawagakin ka. Ket imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapon mo kat nga ruti ag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak naminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyon, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Basta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong, Dani ka, kunayulatan kanya. Saan da kun nga awagan iti ma'am? Saan maibagay kanya? Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta saysaya atom lakit diti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, Mami. Inted na mo't ti number ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ron din adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen papa, da kayo laangan ti ororayat. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat mo bilang tamasurusuro mong ti agusar iti computer. Isunto ti usaram itun addakan iti regular class. Agyamanak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadagiti kasapulak. Nagasat akunay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag ka unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikari, aramidek amin nakabaalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam. Nga uray no saan ka ang makakita.
Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, tapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumi, kumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Dani ka. Gaputa ore na may sa abulsat. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong tanti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ko man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, itisigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ka ita, tisigod akaayan-ayat na pailaang, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya, Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagang ti bumakit. Iso nga adutin sa ganak amakan. Ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot ka duwata nga celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang terigalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para kan ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang paibit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jaylugan. Tapno saan kan amarigatan amag na. Okay, papa. No kastati ko nayo. Ang apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito nga aldaw para kanya. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ipanangsungbat na iti ayat ko, nga edat daton ko kan kuana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen, tisigod akaayan-ayat yo. O sige nga rat, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matutan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita, ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay ang nagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mat anapod mo ti panagayat yo iti sigod ak ayan-ayat yo sir. Bilibak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? No kasta. Adin inistoryaan da gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Hala ka, manang Isadora. Ungtan ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaho mat kan tirason, tapno agungat at kan ni Isadora. Malakit din. Merienda tayon. Italaang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni ano ita laptop ti inosar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan, iti abroad? Wen, naimbaglaangan.
Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadag iti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo no apay a nasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawin. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulog ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaanak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin may gusti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Kanuray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Agpaisaw, sir. Ay na. Agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong daytoy kanya. Iti kasta. Alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmanong amin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng nga aramidak met responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanu bilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami? Saan kayo kadi abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko mag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan, mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itanti din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y kidin no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kandiyak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Agrubat kan, taurayin kan ijay lugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Uhen, anak. Isu nga dada ita kenigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, wingayang papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis ang tangaam mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Angam, mamuan tanto matlaeng. Adata, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver na kadwayong agpasyudan? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abaybay ang kin ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Kung palan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abaybay ang to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugi akmanen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmet iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka iti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaag ti bag ko, amangan ngamin no adda malipata.
Sa bagay, narikat ang da malipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunak kat kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun itibag idirabi. Ala, mapantangarudan mana. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning! Itatiw mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na kunay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray ta kami matmam. Sakbay amang rugi tayo, kaya't kupay ngayam ammo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito yung syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasan ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, ma'am. Agyaman na kunay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam, apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag kalaan kanyak. Anya itayan tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo ko na? Mabalin ka di amaamuhan mo. Asino dagiti dadakkel mo? Agyaman na kunay iti anos yo amang isursuro kanyak iti computer, ma'am. Saan la asyak? Ken uray kadagiti kakadok a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag computer. No lakit di tanaanos ken interesado ka. Awan kayam, anya itayon tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Ha? Danica Santos tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos tinagan ti amak, ma'am. No kasta, nagasawa ni Eduardo? Kat naaddaan iti anak? Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka di nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan ken ka. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat inbilin na nga urayak laangan dito eh. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 30 katliman atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabron. Iso anaputod ti komunikasyon. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan nyo ang nakadisplay ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayong istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan na agimon kanyak ti inam, no kas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipngat. Sukunem ka din ni Danica. Una, ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Ang sanabale,
Gaputado ba't ti kakadwa ni Dani ka ijay? Ne, Ne, adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. un ngagpaiso. Mabit lang tasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Dani ka da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensya kan nabayag anak. Kalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Unayan kayo langin dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gapota kayat na kayo kanu am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, iha. Dani ka, anak. Apay ka di akayat nakamaam-amu ti trainer yu iti computer. Anda ka di parekot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado maragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo, Ne, anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Oh, pudno ka di daytoy amakit-kitak? Sika ka di nga agpaiso dayta? Madamdaman tong ti panagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umikan iti kusina tamang rabita. Ha? Ay sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame anak ka display. Sumaruno ak langan iti kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tiladawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. At dapay na ikabilanagan na dito eh. Kitakman? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigud ang nobya ni Sir? Ninsan. Apay, amam mo? Tat may suday tati akin ko iti boarding house asigud a pag-abangan mi kan ni bakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, unay na pan nakairan na nana insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni Sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko na manang? Nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigud akayan-ayat mo? Wendino, tsaklain pagarup, akalpasan ti adu atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging gaita. Uy na, nagmayatay. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko, saan apulos an addaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na laeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyante matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmaman atawan. Nagyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay, Belinda. Kumusta kan nga Manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngam san lata nagbaliw ti kinapintas mo? Kan saan la dayta? Naimas latta ti panaglutlutom. Iso anagadot idakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya at aklatamat. Si Kakay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man adin ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Kalaat mo tangimpig sana ti tudo. Ay, kasano ak na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan, ti guest room.
Tangay napigsapay lang ti Tudo. Intun bigat kalangan nga agawid Belinda. Ket gaputasaan ang nadalosan ti guest room. Dua talangan dito'y silid ang matulog. Anya, ang Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo. No dito'y silid mo ti pagturugak. Awan ti madi ama kunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Ne, inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayaan nga inururay ko dahito akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mo't unay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dahito akong daway. Kunak no nang asawa kan. Gaputa na bayag kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wano saan. Itilasud ti 35 atawan ang naglabas. Saan apulos ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Naimbaglangan. Tanda ni Danica nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanen. Ikarik Belinda. Sika, kan sikan tulat ta, ti ayatek, agingga iti maudi nga angas ko. Among Gab, kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nagkita dan. Wan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natong palmatan ti arapaap ko, nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, adamutan ti awagak iti mama. Imbaglangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trainoryo iti computer. Gapu iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday, nagkita dan iti sigod a kaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi gaputa busy man? Iso kanong ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tapno agkita da. Nagmayaten nga paiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kasla teleserye. Podno dayta. Pauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lataan nagbaliw ti panagayat da iti tunggal maysa. Adaman damagag manong. Anya dayta, Celia. Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kayat kula unay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdenda kami iti agnalayon. Iso na laeng, tasan ko pa'y lang nga nasaludsud kan kuana ti maipapan iti dayta abanag. Lakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Agyaman ak unay ading ko. Gapo tasuportaram ti ayan-ayat mi ken ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsa. Wen Belinda, kasta tinasaw kanyak ni Celia. Ngam kasanungay ni Danica. Amang ano di nakayat nga kalaysata. Awan parikot ka ni Danica no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumatag kita tamane. Iti kasta, adda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka.
Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apan nagkalay sa kanimanang mo. Awanan yaman na, Manong Eduardo. Pacheck ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan ken ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kabsat ko? Sakit nga ron ti makagapon o apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw ka. Saan lanay ta? Naragsak ka na kaduam ti pamilyam. Ket da kami mat ka ni Belinda. Agbalin kami maten anaragsak. Ma'am Belinda, itata umadanin ti kalay sayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay, katwan awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasat kami kani Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamot nga impaay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi, kas pudpudno nga anak mi. Uwan niya, Danica. Nakasagana ka kadin nga agkanta para iti kalay sa datita Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request da mamakan papaakanta. Para iti kalay sada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang matikanta. Isong alis tuak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwan ha. Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalay sami ken ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman kada kayo amin. Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami ken ni Belinda. Awan na nyaman na Manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman na pagayatan nyo. Pudno na ita, Manong Eduardo. Bayaw ko nakmanlangan. Doon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, kan sani. Sir? Agyaman akmat iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Kat iti saan nga agbayag. Makadwa yung matan ni Belinda ije balay. Eh, agyaman kami mat iti kinasaya at yung kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No sana gapo kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kada giti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gaputa uray no saan da kapudpudno nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayon ang naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda itidan na tayo. Saan laangan nga itiladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa.